Nganu macha mayamna isingda nungaina sanari. Nganu macha mayamna isingda nungaina sanari. Makokna isingda chu mamayna maningda pet pet pet. Makokna isingda chup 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 mamayna maningda pet pet pet. Nganu macha mayamna isingda nungaina sanari. Isingda nungaina sanari. Makokna isingda chup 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 mamayna maningda pet pet pet. Isingda nungaina sanari. Isingda nungaina sanari. Isingda nungaina sanari. Nganu macha mayamna isingda nungaina sanari. Nganu macha mayamna isingda nungaina sanari. Makokna isingda chu mamayna maningda pet pet pet. Makokna isingda chup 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 mamayna maningda pet pet pet. Nganu macha mayamna isingda nungaina sanari. Isingda nungaina sanari. Makokna isingda chup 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 mamayna maningda pet pet pet. Isingda nungaina sanari. Isingda nungaina sanari. Isingda nungaina sanari. Nganu macha mayamna isingda nungaina sanari. Nganu macha mayamna isingda nungaina sanari. Makokna isingda chu mamayna maningda pet pet pet. Makokna isingda chup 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 mamayna maningda pet pet pet. Nganu macha mayamna isingda nungaina sanari. Isingda nungaina sanari. Makokna isingda chup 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 mamayna maningda pet pet pet. Isingda nungaina sanari. Isingda nungaina sanari. Isingda nungaina sanari. Nganu macha mayamna isingda nungaina sanari. Nganu macha mayamna isingda nungaina sanari. Makokna isingda chu mamayna maningda pet pet pet. Makokna isingda chup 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 mamayna maningda pet pet pet. Nganu macha mayamna isingda nungaina sanari. Isingda nungaina sanari. Makokna isingda chup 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 mamayna maningda pet pet pet. Isingda nungaina sanari. Isingda nungaina sanari. Isingda nungaina sanari.
Nganu macha mayamna isingda nungaina sanari. Nganu macha mayamna isingda nungaina sanari. Makok na isingda chu mamay na maningda pet pet pet. Makok na isingda chup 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 mamay na maningda pet pet pet. Nganu macha mayamna isingda nungaina sanari. Isingda nungaina sanari. Makok na isingda chup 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 mamay na maningda pet pet pet. Isingda nungaina sanari. Isingda nungaina